Kâo kơnang met wa ƀing gơyut, hlăk lăng sô̆ hơdră pơtơrup tơlơi Jrai, kơ gong pơtơrup Việt Nam. Anai met wa ƀing gơyut kiăng khăp, plơi Tiền, ră anai lĕ tổ dân phố An Mỹ, thị trấn Tiên Điền, quận Nghi Xuân. Ƀu kơnơ̆ng kơ dưi thâo krăn nao lĕ, sa boh plơi juăt ngă đuăn hla, ngă rơi tơngua, samơ̆ ăt tơlĕ tơnŏk phŭn kơ tơlơi ngui kyâo. Sa hơdră nghệ thuật kưn juăt, dưi pơplih mă mơ̆ng tơlơi akhan kyâo kơ đại thi hào Nguyễn Du. Đưm dih, ăt kar hăng dôm boh plơi pla pơkŏn. Plơi Tiền lĕ sa kual năm plơi pla hin tơnap biă mă. Ană plơi pơ anai, rĭm thŭn, pơkrô ƀô̆ brơi lŏn, pơkrô rŏng brơi adai. Samơ̆ kơnơ̆ng kơ tŭm ƀơ̆ng dua wơ̆t amăng sa hrơi, ƀơ̆ng asơi, mŭt hrŏm hăng bơi blang. Tơlơi hơdip kơƀah kơƀôč, samơ̆ hơbel pă, bă blai kơ tơlơi klao hơ̆k. Jua tơwa adoh, kơ tơwa rai, amăng dôm yan yuă pơdai, amăng dôm yan hmâo mơ̆ng wăn, hrŏm hăng tơngan, ngă đuăn hla hơdĕč rơgơi biă mă. Hăng tơlơi ngui kyâo, sĭt nik lĕ, tơlơi ngui prŏng amăng akŏ glô, rŏng pơhơdip brơi pran jua, gum brơi ană plơi pơ plơi kyâo, găn gao dôm tơlơi tơnap tap, amăng tơlơi hơdip dơ̆ng. Ƀơi kual năm Nghi Xuân, hơi hmâo kơnung djuai pă, dưi hrăm hră klă rơgơi, mă bruă klă rơgơi, kar hăng kơnung djuai Nguyễn Tiên Điền, ră anai lĕ, plơi An Mỹ, thị trấn Tiên Điền, quận Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh. Tui hră čih kơnung djuai kơ kơnung Nguyễn Tiên Điền, jing rơnŭk tal sa kơ kơnung djuai anai, lĕ Nguyễn Nghiễm, hmâo gru grua khua ƀang, hing ang ƀơi plơi Tiên Điền, lơ̆m rơnŭk Lê Mạc. Amăng tơnŏk pioh hơdơr, sa pơpŭ kơ đại tu Nguyễn Nghiễm, dưi lăng lĕ, sa pơpŭ prin kơ kơnung djuai Nguyễn Tiên Điền. Hlâo Nguyễn Nghiễm, hmâo truh pơ năm truh pơ tơjuh tal rơnŭk, hmâo tơlơi dưi jai, truh pơ ngă dôm khua prŏng amăng sang pơtao. Quê hương Tiên Điền trước đây tức là cái nơi là Vô Điền. Plơi pla Tiên Điền kơ ƀing gơmơi, hmâo đại thi hào Nguyễn Du, kar hăng ƀing ta thâo laih, đại thi hào Nguyễn Du, hmâo tơlơi pơčeh truyện Kiều. Tiên Điền, plơi pla, gru grua tơlơi phiăn juăt, ah rŏng ƀơi čư̆ hŏng, ƀô̆ win apŏk krong lam, tơnŏk pơjing rai, hăng rŏng pơhơdip brơi lu ƀing klă rơgơi. Phŭn lĕ, ƀing mơnuih amăng kơnung djuai Nguyễn Tiên Điền, klă rơgơi biă mă lĕ, danh nhân văn hóa thế giới Nguyễn Du. Pô pơčeh rai truyện Kiều, sa tơlơi pơčeh bă blai kơ tơlơi klă hiam, kơ tơlơi văn học Việt Nam. Rĭm wơ̆t laĭ nao gah tơlơi pơčeh anŭn, arăng ăt dŏ pơdŏ glaĭ nao rai, gah dôm tơlơi pơtưh amăng tơlơi Kiều. Pơphŭn tơkeng dua čô dra hiam, Thúy Kiều lĕ amai, adơi lĕ Thúy Vân. Klă hiam kơ kơnuih, klă hiam kơ akŏ glô. Bơnga kơ ŭ dŏ gah klon. Liễu hơning, yua kơ ƀu dưi pơkreng hloh. Thúy Kiều là chị, em là Thúy Vân. Mai cốt cách, tuyết tinh thần, hoa ghen thua thắm, liễu hờn kém xanh. Mă mơ̆ng lơ̆m tơbiă rai, truyện Kiều ngă hrăp pran kơ dôm tal rơnŭk mơnuih Việt. Mă mơ̆ng lơ̆m tơbiă rai, truyện Kiều ngă hrăp pran kơ dôm tal rơnŭk kơ mơnuih Việt. Gah hăng ană plơi Tiền, plơi prin kơ đại thi hào Nguyễn Du. Jing tơlơi khăp, tơlơi ư ang gah truyện Kiều, či hmâo tơlơi yom hloh kơ anŭn. Lơ̆m laĭ nao truyện Kiều, abih bang juăt pơmĭn nao pơ Tiên Điền, pơmĭn nao gah ơi Nguyễn Du. Anŭn lĕ tơlơi ư ang ƀu kơnơ̆ng kơ hơčô kâo, samơ̆ lĕ tơlơi ư ang kơ abih bang plơi pla, hrŏm hăng djuai ania Việt Nam. Kơnang mơ̆ng truyện Kiều anai, jing ană plơi ƀơi anih anŏm anai, arăng thâo krăn nao, kual anŏm kơ Tiên Điền Linh, kơnang mơ̆ng tơlơi pơčeh klă rơgơi gah truyện Kiều. Ƀing mơnuih amăng khul trò Kiều kơ ană plơi amăng plơi, yua kơ arăng hor khăp kơ tơlơi pơƀuh anai, jing arăng pơtŭm glaĭ, đah mơ̆ pơčeh, pơƀuh brơi. Hăng tơlơi pơmĭn, gah tơlơi ngă mơ̆, ƀing pô pơƀuh brơi gah trò Kiều, phŭn lĕ ƀing hlơi, khĭn pơƀuh brơi gah Thúy Kiều, jing tơlơi tơnap tơnong tơdơi dih, jơlan tơlơi pơkhăp tơnap tap biă mă. Yua anŭn, đưm dih trò Kiều kơ plơi Tiền, kơnơ̆ng kơ pioh brơi ƀing đah rơkơi đôč. Pơphŭn, truyện Kiều glông biă mă, iâu lĕ tấn trò Kiều. Khŏm rơngiă 2 truh pơ 3 mlam. Tơdơi anai, trò Kiều dưi pơjing glaĭ, kiaŏ tui rĭm čal pĕr hloh. Đah mơ̆ arăng amuñ dưi lăng, amuñ dưi thâo hluh. kâo dưi pơbưp hăng trŏ kyâo lơ̆m hlăk dŏ mơmuai, dưi hmâo ơi yă ba nao lăng. Càng xem, mình càng cảm thấy nó ngấm vào những lời hát của ông bà đã dạy. Lúc đầu là tôi hát thì Čê lăng, čê kâo mưn ñu mŭt amăng dôm tơlơi adoh kơ ơi yă pơtô laih. Mơ̆ng blung kâo adoh Thúy Vân ăt ka dưi juăt djuai đơi mơ̆n. Samơ̆ lơ̆m mŭt nao gah Thúy Kiều, čê hrơi, čê hmâo pran hloh, hăng kâo hơdip hăng trŏ kyâo hur har biă mă. Sôi nổi hơn. Và tôi sống với trò kiều rất đam mê. Gương này gương đã mới vỡ rồi, đem thân có bên mà già ơi mới nỡ đời, nỡ đời cho xong. Đó đành nước chảy để hoa trôi, hoa trôi lơ làng. Ơi mới em ơi, ơi mới kim lang ơi. Sa hơdră nghệ thuật gun klă hăng hing ang, ƀiădah trŏ kyâo ăt hmâo lu tơlơi pơplih plŏng, kar hăng tơlơi hơdip kơ kyâo. Ơi Nguyễn Mậu, amăng kơnung djuai Nguyễn Tiên Điền, ană tơčô tal năm kơ đại thi hào Nguyễn Du. Tơlơi hơdip tơnap tap, asơi huă añăm ƀơ̆ng, ngă tơnap brơi tơlơi hơdip kơ ñu. Ƀiădah tơlơi gleh glar amăng tơlơi hơdip, ƀu ngă brơi ñu tah hơtai, khŏm pơsăn hơtai pơhơdip glaĭ nghệ thuật trŏ kyâo. Gah hăng ơi Nguyễn Mậu, rơdêh nanao lĕ, gơyut rơbat hrŏm hăng ñu rơbat nao pơ djŏp plơi pla, djŏp bôt bat, đăm mơsu glaĭ ƀing mơnuih, ƀing mơnuih tơkeng rai, hăng hơdip hăng trŏ kyâo. Tìm lại Cú Chi, những người sinh ra và sống với trò kiều. Thuộc về kiều nhiều. Vừa qua đây báo cáo với ông là đi thi về đọc kiều, cũng được giải nhất về huyện đấy. Bằng tâm huyết của mình, Hăng tơlơi hur har kơ ñu, ơi Mậu hăng yă Phượng pơdơ̆ng glaĭ lu čal pơƀuh glaĭ kơ tơlơi ngui trŏ kyâo, bă blai kơ tơlơi pơmĭn, kar hăng Du Xuân Tảo Mộ, Kim Kiều pơbưp nao rai, Từ biệt Kim Kiều, Gia Biến, Kiều pơgrô pô đah mơsong glaĭ ama. Amăng anŭn, Gia Biến lĕ sa čal pioh glaĭ lu tơlơi pơmĭn klă biă mă. Gia Biến là một trích đoạn để lại cảm xúc nhất. Čơkă tŭ dôm tơlơi pơgop mŭt bă blai tơlơi yom amăng bruă pơtơgŭ glaĭ nghệ thuật trŏ kyâo, thŭn 2016, ơi Nguyễn Huy Mậu dưi tŭ ư lĕ nghệ nhân dân gian. Năm 2019, Thŭn 2019, bơnai kơ ơi lĕ yă Trần Thị Phượng ăt dưi pơanăn brơi anăn nghệ nhân ưu tú. Gơñu lĕ ƀing mơnuih hur har, abih pran jua hăng tơlơi bruă mă pioh, pơdơ̆ng glaĭ, ngă pơhơdip glaĭ nghệ thuật trŏ kyâo. Lĕ pơphŭn mơ̆ng tơlơi kiăng kơ ƀing ană kơ plơi Tiên tal rơnŭk tơdơi, kơnung djuai Nguyễn Tiên Điền. Mơñum ia hơdơr kơ pô tlang, lĕ tơlơi klă hiam kơ abih bang ƀing mơnuih amăng câu lạc bộ trŏ kyâo nanao dưi hơdơr. Gah hăng gơñu, đại thi hào Nguyễn Du ƀu kơnơ̆ng kơ lĕ ƀing pô ba hlâo găl luă gŭ biă mă, samơ̆ ăt dŏ lĕ sa amăng ƀing ơi prin kơ trŏ kyâo. Jing tơlơi juăt laih, hăng amăng dôm hrơi lễ Tết, ƀôdah dôm hrơi yom, kar hăng dưi ruah tŭ ƀing mơnuih pơƀuh brơi Thúy Kiều, djŏp pô bă kơ pơtŏm glaĭ pô anai, đah mơ̆ čuh ñang, pơpŭ bơni kơ danh nhân văn hóa thế giới, hmâo pơjing rai tơlơi pơčeh klă rơgơi anai. Trong cái truyện Kiều thì Kiều là 10 năm lưu lạc. Amăng truyện Kiều, jing Kiều hmâo 10 thŭn đuaĭ hyu, bă blai kơ tơlơi tơnap tap kơ sa čô đah kơmơi. Yua anŭn, ƀing gơmơi kiăng ba rai brơi kơ ƀing ană amôn thâo hluh kơ tơlơi pơmĭn kơ Kiều hiư̆m pă amăng tơlơi hơdip hlâo kơ anŭn, hăng amăng tơlơi hơdip ră anai. Thời gian như bóng câu qua cửa. Thŭn blan ăt dŏ hơnơ̆ng găn gao, ră anai nghệ nhân Nguyễn Mậu mŭt nao laih amăng thŭn tha. Thŭn blan ngă brơi ƀŭk kŏ, ƀiădah hăng tơlơi khăp, tơlơi hur har, hăng dôm tơlơi adoh Kiều, kar hăng dŏ hơnơ̆ng hơđăp amăng tơlơi hơdơr kơ ơi. Trong tâm thức ông. Có nhà viên ngoại họ Vương. Gia tư nghị cũng thường thường bậc. Tơlơi hơdip kơ Thúy Kiều, lĕ sa čô mơnuih hmâo tơlơi rơgơi, klă hiam, hơdip amăng tơlơi hơdip phong kiến, hăng truh pơ hrơi anai, đah mơ̆ pơƀuh glaĭ, hăng mơit nao brơi kơ ƀing ană tơčô tơdơi anai, đah mơ̆ thâo hluh tơlơi hơdip kơ Thúy Kiều. Lĕ pô tơkeng rai ƀơi plơi pla kơ Trò Kiều. Thŭn mơmuai kơ pô đah kơmơi Tiên Điền, mă mơ̆ng 7 truh pơ 8 thŭn, thâo hmư̆ laih tơlơi adoh Kiều kiaŏ tui amĭ ama. Lơ̆m prŏng hơnŏ, djă phư̆ tui adoh, hăng diễn vai Kiều. Pô nghệ sĩ đah kơmơi anai mơak hloh, lơ̆m mŭt hrăm hăng rơkơi ñu, dŏ wai lăng djă pioh nghệ thuật brơi kơ plơi pla. Hôm nay chén mừng xin đi đợi ngày này năm sau. Cõi xuân tuổi hạc căng cao, một cây gánh vác biết bao nhiêu cành. Thŭn blan pơtŏ thŭn blan, ƀing ană kơ kual anom Tiên Điền, Nghi Xuân, gơñu lĕ ƀing nghệ nhân, nghệ sĩ, ƀing mơnuih hrăm hăng dôm tơlơi pơƀuh brơi, mŭt nao laih amăng tơlơi akhan. Gơñu ăt ƀu hmâo tah hơtai, ƀu hmâo pơdơi, ƀơi jơlan wai lăng djă pioh, hăng pơtŏ tui dôm tơlơi yom yua kơ Trò Kiều.